Kusatira kumangidwa kwa akuluakulu awiri a chipani cha Malawi Congress Party amene ndi a Jessie Kabwira komanso a Vitumbiko Mumba pa mlandu umene akuwaganizira kuti adachititsa msonkhano umene ankalankhulako zinthu zimene zidali zopereka chiopsezo zimene zidakatha kubweretsa chisokonezo mdziko. Ndipo amenewa adamangidwa mchaka chija cha 2025 mmenemo kuti ndi mu December. Ndipo bwalo la milandu limenelo la Lilongwe lidayitanitsa zikalata kuchokera ku Boma kuna kuti zipereke zikalata zimene zikuonetsa nkhani yokhoza mlandu. Komano pamenepo padali pa 15 December mchaka chimenecho cha 2025 ndipo Boma lidakanika kubweretsa zikalatazo. Malo make bwaloli lidachita postpone mlanduwo ndikuyika date ya lero pa 28. Komano adauza Boma kunena kuti Boma pomwe pafike pa 28 lidzakhala litabweretsa zikalata zimene zikhale zochitira umboni pa mlandu umene akuwayimba Jessie Kabwira komanso Vitumbiko Mumba. So lero licha kummawaku anthu anasonkhana ndithu komanso amene wa Vitumbiko Mumba ndi a Jessie Kabwira adakhamukira kumene ku bwalo la milandu la Lilongwe Senior Resident Magistrate Court kumene Bomanso tsiku la lero lakanika kupereka zikalata zimene zikuwayenereza kuti akuyimba mlandu amene wa Jessie Kabwira komanso nduna yakale iwona zamalonda Vitumbiko Mumba. Malo make bwaloli lafotokoza kunena kuti kumene akuchita Boma ndi kunyozera komanso zimenezi zikapitirira ndi kuti mlandu atha kungokuthesa komanso apereka chenjezo kunena kuti bwaloli sililolera zinthu zonge izi kamba kuno kuti munthu akamatsegulisa mlandu pamene kapakhale zikalata ndithu zoyenera zimene zikuthandizirani kuti musegulire mlanduwo. Ndipo malo make amene ndi Senior Resident Magistrate Precious Kondowe wafotokoza kunena kuti kulephera kwa Boma kubweretsa zidokumenti kapena kuti makalata amene akhale othandizira mlandu zimenezo zisokoneza momwe mlandu ungayendere. Ndipo amene wakondowe adafotokozeranso komanso kukumbutsa Boma kunena kuti chaka chatha pamenepo pa 15 December bwalo lidalamula iwo kuti abweretse zikalata zochitira defense pa mlandu kuti kuyimba mlandu amene wa Jessie Kabwira komanso Vitumbiko Mumba kuti adali ndi msonkhano umene ukanatha kuyambisa zosayenera kapena umene umapereka chiopsezo kuchitetezo cha mdziko. Ndipo bwaloli lafotokoza kuti oyimira mlandu Boma sali ready kuti mlandu upitirire. Ndipo izi zikapitirira ndiye kuti bwaloli mlandu umenewu auchosa ndipo ndiye kutinso sapitiriranso kuwayimba mlandu amene wa Vitumbiko Mumba komanso Jessie Kabwira. Ndipo yemwe akuyimira pa mlandu amene wa Jessie Kabwira komanso Vitumbiko Mumba yemwe ndi lawyer Akhwima Mchizi wafotokozera khoti kunena kuti Boma lalephera kupereka zikalata zimene zingawachite defense kwa mlandu kuti akuwayimba mlandu amene wa Vitumbiko Mumba komanso Jessie Kabwira. Ndipo afotokoza kunena kuti zimalamulo za belo zimene zidayikidwa pa anthuwa sizikuyenekanso zikhale zokhwima ponena kuti Boma likukanikanso kukhala active ponena kuti akukanika kubweretsa zikalata zimene zikuthandizira kuti mlandu uzipitirira kumeneko ku bwalo la milandu. Chifukwa chona zoti anthuwa akapatsidwa belo amakhala pa ma restrict osiyanasiyana ma restrictions amachuluka chifukwa chona tingakhale kuti afuna akhale ndi ulendo amaneleka akafunse zikalata zoyendera. So afotokoza kunena kuti pamene Boma likulephera kubweretsa zikalata zochitira defense pa mlandu sono malamulo amene adayikidwa pa belo yawo ma conditions onse akunenekanso achosedwe chifukwa choti sizoyenera kuti munthu azikhala opanika pa belo pamene Boma likukanika kupereka zikalata zoyenerazo. So ndimafuna muonere nkhani iyi imene momwe zakhalira kumene ku bwalo la milandu la Lilongwe. So taonerani video imeneyi. Boma lanyozera chigamulo cha khoti pomwe lalephera kupereka kalata za mlandu wa nduna yakale yona zamalonda Vitumbiko Mumba komanso mneneri wa chipani cha MCP ya Jessie Kabwira omwe akuyankha mlandu ofalitsa nkhani zomwe anati zitha kudzetsa chisokonezo. Awiriwa anaonekera ku bwalo la milandu lero pomwe lawyer wawo Akhwima Mchizi anauza bwalo kuti Boma sidaperekebe kalata za mlandu ngakhale kuti adawagamula kuti atero. Tili ndi ripoti lomwe walema ndi Dickson Chifwati Gondwa. Senior Resident Magistrate Precious Kondowe anadzudzula akuyimira Boma pa mlandu kamba kulephera kupereka kalata za mlandu mu nthawi yake.
Iwo anatsindika kutuma kuyimira boma pa mulandu akwena apereke kalatazi ndi chongoti mulandu uyambe mwezi wa Februwale. Oyimira boma Edward Partridge anauza bwaloli kuti pakadali pano ali pakalikiriki osaka kalata za mulandu ndipo ayesetsa kuti abweretse ku bwaloli monga khoti lafotokozera. Yemwe akuyimira Mumba komanso Kabwira pa mulandu akukhima mchizi akukhupha kuti pofika pa 10 Februwale 2026 oyimira boma adzabweretsa kalatazi. Wengi ngati oyimira ozengedwa mulandu tunena kuti munthu akakupasa belo ola akakutulutsa ku polisi ola kubomako kunena kuti ukhale pa belo pamakhala zinthu zoti zimakuphinjabe zinthu nganena kuti ufuna uyende munthu ndiye kuti uyena kubwera ku khoti ukapanga application kuti uyende ndiye tunena kuti pamene boma likukonzekerabe mmene akuneneramo kuti liyambe olikonzeke likhale ready ndi mulandu timanena kuti ufulu ndi ofunika kwambiri ndi ufulu usaphinjidwe chifukwa cha kukanika ntchito kwa boma. A Vitumbiko Mumba komanso a Jessie Kabwira akuwaganizira mulandu ofuna kudzetsa chisokonezo mdziko pomwe adachititsa msonkhano wa atolankhani bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lisadalengeze zotsatira zotsimikizika za chisankho cha pa 16 Septemba. Ndikhulupirira kuti mwakwanisa kuonera komanso kumvetsetsa bwinobwino momwe afotokozera pamenepo. Monga kamba kale mu nkhanizo afotokoza kunena kuti bwaloli kudzera mwa Chief Resident Magistrate amene Precious Kondowe achita order bwalo la milandu kunena kuti mlandu ukuzayambanso pa 10 February mchaka cha 2026 komano afotokoza kunena kuti amene akuyimira boma pa mlandu aonesese kuti abweretsa zikalata zonse zoyenereza pa nkhani ndipo afotokoza kunena kuti kulephera kubweretsa zikalatazi kukuthandizira kuchedwetsa mlandu kuti chisogozo chake chikhala motani. Faleloli cholinga cha bwalo la milandu kudali kufunsa amene wa a Vitumbiko Mumba komanso Jessie Kabwira kuwafunsa ngati akukana kapena kuvomera mlandu koma sizingatheke ngati boma silidakwanise kubweretsa zikalata zochita defense pa mlandu. So malo make asintha madeti ozafunsa mafunso kuti ngati amene wawiriwa akukana kapena kuvomera mlandu komano padakali pano bwalo la milandu lalamula kuti mlandu uzayambanso pa 10 February chaka chomwe chino cha 2026 kutsatira kulephera kwa boma kubweretsa zikalata zochitira defense pa mlandu. So ndimafuna nditadziwa komanso kufunsa maganizo anu kunena kuti momwe aboma akuchitira pa mlandu umene mukuona kuti ali serious kapenano ayambanso kutayirira ifa adayamba ndi moto kutolatula komanso kugwira anthu ndikumaka wasunga maka mamembala achipani cha Malawi Congress Party pa milandu yosiyanasiyana. So leroli bwalo litayitanisa a Vitumbiko Mumba komanso oyimira milandu aboma kuti apereke zikalata zawo zochita defense aboma akanika kupereka zikalata adzimano mwake lawyer yemwe akuyimira awiriwa akhwima mchizi wafotokoza kunena kuti ma conditions onse amene adayikidwa pa belo ya anthu akuyenera kuti achotsedwe. So ino mukuziona bwanji ndi momwenso likuchitira boma kuti kodi boma lili serious nayo milandu iyi kapena akungofuna kumangozunza anthu wako malibe milandu yeniyeni yoyikika imene angabwere nayo pagulu kuti aonesedi ngati anthu anali olakwa pa nkhani zimenewo akuwayimba. So ndimafuna ndimve zimenezo kuzera mu comment section kuti inu mukutipo chani pa nkhani imeneyi. So mu video imeneyi ndakonesa kuwatserani komanso kuonesani zimene zakhalira kumene kubwalo la milandu la Lilongwe mu mzinda wa Lilongwe kumene bwaloli limayembekezeka kufunsa lero Vitumbiko Mumba komanso amene a Jessie Kabwira ngati akukana kapena kuvomera mlandu akuwayimba kuona kuti ayiwowa adachititsa press briefing imene adalankhulapo zinthu zimene zimapereka chiopsezo cha dziko kunena kuti chipani cha DPP chapanga voti koma muno mu nthawi nkuti bungwe lija la MEC lidali lisadauluse zotsatira za zisankho. So through comment section ndi momwe ndingadziwire komanso kumva maganizo anu. Ani mu video ya mtsiku lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mark Thompson ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa videos amene khaluma kukonzerani pano pa Sam Vita YouTube channel. Bye. Some beating, somebody, some panga, mon, toko, cara, kaswili.